Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ieu hiji pasal buat mertelakeun pirang-pirang rukun salat. Arkanus sholati ari pirang-pirang rukun salat sab'atu asaro eta ayat 17. Al awalu ari anu kahiji an-niyatu nyaeta niat bil qalbi dina hate lil fi'li nejakeun eta niat. Wa yu'ayyinu zata sababi jeung nejakeun eta si jalma kana salat anu ngagaduhan sabab. Wal waktu sareng waktu wayun wial fardiyati sareng niatan eta si jalma kana natepan fardu fil fardi dina salat fardu. Wayakulu jeung ngucap eta si jalma bihaisu yasmau sakira-kira kadangu nafsahu ku awakna sorangan. Kakulin ruknin seperti dina saban-saban rukun, qaulin seperti ngucapkeun Allahu Akbar lafaz Allahu Akbar. Wa huwa ari lapat Allahu Akbar asani arkanuha nyaeta rukun anu kadua dina salat. Asalisu ari anu katilu al qiyamu nyaeta nangtung fil fardi dina salat fardu lil qadiri ka jalma anu kawasa. Ar-rabi'u ari anu kaopat qiraatul Fatihati nyaeta maca Fatihah bil basmalati kalawan dikawitan ku bismillah wa tasdidatu sareng kedah ngaraksa eta si jalma kana tasdidna Fatihah wa mualatu sareng kedah ngaraksa wal mualatu sareng kedah tuluy-tuluy eta si jalma kana macana Fatihah wa tartibiha sareng kedah tartib macana eta Fatihah wa ikhrajul hurufi sareng kedah ngaraksa kana huruf anu kaluar min makharijiha tina makhrajna Fatihah. Wa adamulahni sareng ulah ngaruksak eta si jalma naon al-muhilu anu matakrobah bil makna kana arti. Wa yahrumu jeung haram naon Allah nu ngarubah allazi hiji perkara lam yahilu anu matakbarobah wala yabtulu atawa anu henteu ngabatalkeun kana salat. Al-khamisu ari anu kalima ar-ruku nyaeta ruku bi ayyan tahya numpulkeun bihaisu tanalu sehingga tiasa nyepeng eta si jalma rohatahu dua dampal panangana rukbataihi kana dua turna eta si jalma. Asadisu ari anu kagenep atuma ninatu nyaeta tumanina fihi dina ruku biqadri subhanallah salami kira-kira maca subhanallah. Asabiu ari anu katujuh al itidalu nyaeta itidal bi ayyan tasiba kalawan nangtung qaiman nangtung anu sampurna. Asaminu ari anu kadalapan atumaninatu nyaeta tumaninah fihi dina itidal. Atasiu ari anu kasalapan as-sujudu nyaeta sujud marrataini dua kali bi ayyan doa kalawan nyimpen eta si jalma naon jabhatahu kana dahina eta si jalma ala musallahu kana tempat salatna eta si jalma maksupatan anu halna dibukakeun mutasakilan sareng anu saberatna biha dina eta sujud wa mun kasa sareng nyimpen eta si jalma wa doahu sayan kana hiji perkara mirrukbataihi dina dua tuurna wa min butuni kafaihi sarang dua dampal panangana wa min butuni asobi rijlaihi sarang dua dampal ramok sampeana eta si jalma. Al asiru ari anu kasapuluh atuma ninatu nyaeta tumaninah fihi dina sujud. Al hadi asaro ari anu kasebelas al julusu nyaeta diuk baina sajdataini antara sujud dua. Asania saro ari anu katilu anu ka-12 atumaninatu nyaeta tumaninah fihi dina diuk antara sujud dua. Asalisu asaro ari anu ka-13 al julusu nyaeta diuk li tasyahudil akhiri dina tahiyat akhir wa ma ba'dahu jeung santosna. Ar-rabiu ari anu ka-arrabiu asaro ari anu ka-14 litasyahudil akhiri nyaeta tasyahud akhir payakulu mangka kudu ngucap eta si jalma at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah kana lapad at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh
assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Kana lapad assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kana lapad asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Al-khamisa asaro ari anu ka-15 as-sholatu nyaeta maca sholawat alan nabi sallallahu alaihi wasallam ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa aqaluha ari saeutik-eutikna maca sholawat Allahumma sholli ala Muhammad eta lapat Allahumma sholli ala Muhammad. Asadiu asaro asadisu asaro ari anu ka-16 assalamu nyaeta maca salam wa aqaluha ari sakurang-kurangna maca salam assalamu alaikum eta lapad assalamu alaikum. Asabi'a asaro ari anu ka-17 atartibu nyaeta tartib. Pa inta amada di mana-mana lamun ngahaja eta si jalma tarokahu ninggalkeun kana tartib kana sajadan seperti ngaheulakeun sujud qabla rukuhi samemeh ruku batolat mangka batal salatna eta si jalma. Wa in saha jeung di mana-mana lamun poho eta si jalma palyu idu kana tartib ila mangka eta si jalma kudu nyampurnakeun ilaihi kana eta tartib ila ayyakuna angin kabuktian eta si jalma fi mislihi kana bangsa kana sabangsana au ba'dahu atawa sabadana patatimu mangka kudu nyampurnakeun bihi kana eta rukun rakaat tahu kun nambahna rakaat walago jeung lamun kabuktian ma eta barang saha anu poho bihi kana eta ma. Dalam kitab Sulamut Taufik karangan Syekh Nawawi Al-Bantani, rukun sholat itu ada 17 poin. Yang pertama itu adalah niat, di mana niat kita meniatkan dalam hati seperti kita meniatkan sholat fardu. Ketika kita sholat fardu maka kita harus meniatkan dalam hati dan dibarengi ketika kita melaksanakan takbiratul ihram dan mengucapkan Allahu Akbar. Ketika kita takbiratul ihram maka niat dalam hati kita tekankan untuk melaksanakan niat fardu. Yang ketiga itu adalah berdiri. Rukun yang ketiga itu adalah berdiri. Maka kita wajib berdiri bagi orang yang mampu ketika kita melaksanakan sholat fardu ataupun melaksanakan sholat yang memiliki sabab. Yang keempat itu adalah membaca Fatihah. Dalam membaca Fatihah banyak poin yang mesti kita harus perhatikan. Yang pertama itu adalah membaca basmalah, karena basmalah itu adalah termasuk dalam surat Al-Fatihah ayat pertama. Poin yang kedua dalam surat Al-Fatihah, kita senantiasa membaca atau memperhatikan tasdid ayat-ayat dalam ayat Al-Quran, yaitu dalam surat Al-Fatihah. Selanjutnya kita harus berturut-turut, tidak boleh terjeda ataupun kita terhalangi oleh pembacaan yang lain. Ketika kita membacakan surat Al-Fatihah, kita tidak boleh diselangi sama ataupun digantikan sama surat yang lain dulu. Sebelum selesai kita membaca surat Al-Fatihah. Dan kita harus tartib, misalkan dari ayat 1 sampai ayat 2 hingga ketiga, keempat sampai ke-7. Dan kita senantiasa menjaga atau meraksa huruf yang keluar dari Fatihah dari makhrajil hurufnya, maka itu wajib hukumnya dalam sholat. Selanjutnya kita juga tidak boleh merusak ayat-ayat Al-Quran dalam surat Al-Fatihah. Karena apa? Karena ketika kita merubah satu huruf itu akan merusak kepada arti, bil makna karena arti. Adapun kita kalau ketika kita merusak ataupun kita tidak tertib membaca surat Fatihah, maka batal sholat kita. Yang selanjutnya yang kelima itu adalah ruku, di mana kita ruku membungkukkan badan kita sehingga kedua tangan kita bisa memegang kedua lutut kita ketika ruku.
Yang keenam itu adalah tumakninah di dalam ruku. Di dalam tumakninah kita senantiasa memperhatikan kebiasaan kita, yaitu tumakninah, diam sejenak dalam keadaan ruku, dan sekurang-kurangnya minimal kita membaca lafaz subhanallah. Yang ketujuh itu adalah i'tidal, berdiri setelah ruku. Dalam i'tidal kita berdiri dengan sikap sempurna dan meluruskan tangan kita ke bawah. Ketika kita i'tidal, kita tidak boleh goyang-goyang ataupun kita menguang-awingkan kedua tangan kita. Dalam i'tidal kita juga senantiasa tumakninah seperti yang tadi saya jelaskan dalam ruku. Yang kesembilan itu adalah sujud. Nah, di dalam sujud di sini 2 kali. Di dalam sujud kita harus meletakkan, yang pertama itu adalah jidat kita. Kita meletakkan jidat ke tempat sujud dengan seberat-beratnya, dengan secara terbuka. Dalam arti di sini kita tidak boleh ada yang tertutup. Jadi kita terbuka dan seberat-beratnya ke tempat sujud. Dan adapun selanjutnya di sini kita ada beberapa poin dalam sujud yang harus kita perhatikan. Yang pertama adalah kita harus memperhatikan kedua telapak tangan kita juga. Karena dalam sujud kita harus meletakkan kedua tangan kita dengan secara terbuka dan kedua lutut kita kepada tempat sujud. Dan kedua telapak jari-jari kita dengan secara terbuka dan ditekan ke tempat sujud. Yang ke-10 itu adalah tumakninah di dalam sujud, di mana tumakninah yang tadi seperti yang sudah saya jelaskan ketika ruku. Yang ke-11 itu adalah duduk di antara 2 sujud. Maka ketika kita udah sujud yang pertama, kita harus melaksanakan duduk terlebih dahulu dan tumakninah di antara 2 sujud. Yang ke-14 itu adalah tasyahud akhir, di mana kita tasyahud akhir ini kita duduk selesai sujud yang terakhir dan kita senantiasa wajib membacakan at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Rukun yang selanjutnya itu adalah membaca sholawat kepada kanjeng Nabi. Dan sekurang-kurangnya kita membaca sholawat, kita harus membaca minimal Allahumma sholli ala Muhammad. Itu sekurang-kurangnya. Yang ke-16 adalah membaca salam. Dalam membaca salam, sekurang-kurangnya membaca salam itu dengan lafaz assalamualaikum. Yang ke-17 adalah tartib. Tartib adalah bimakna kita harus mendahulukan hal yang harus mesti kita dahulukan dan mengakhirkan hal yang harus kita akhirkan. Seperti halnya kita melaksanakan ruku sebelum sujud, maka itu adalah hal yang harus kita lakukan. Akan tetapi ketika kita melaksanakan sujud sebelum ruku, maka batal sholat kita. Adapun ketika kita lupa dengan tartib, maka kita harus menyempurnakan rakaat kita dengan menambah rakaat, menyempurnakan rukun kita dengan menambah rakaat. Kesimpulan, rukun sholat yang ada dalam kitab Sulamul Taufik ini itu adalah 17 poin, di mana rukun ini wajib kita laksanakan dan tidak boleh ada yang tertinggal ataupun sengaja kita tinggalkan. Sekalipun kita ada yang lupa, mesti kita sempurnakan dengan cara menambah rakaat ataupun mengulanginya. Itulah rukun-rukun sholat, kajian rukun sholat dalam kitab Sulamul Taufik karangan Syekh Nawawi Al-Bantani. Sekian penjelasan rukun sholat yang jumlahnya ada 17 dalam kitab Sulamul Taufik.
Mohon maaf bila ada kekurangan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.